Tá an seo mala fearainn Carricknagavna inniu I Bariste Forcill. Tá Carricknagavna suite idir an mulacht ban agus beleice agus tá sin neadaithe in lán agus tána sléifte aine Sliabh Golden hart timpplairí an seo. Tágan an tainneam ó finscéal éitiúil ina ró bá agus gabhain an líon agus tiontiú an na hanmhaithe go tlotha agus tána tlotha le feiceáil ag bunús leibheh. Buin an seanscéal le saint agus bachtanas agus sabhras. In aice le sin tá an pointe is airde ar an bhaile agus sin Sliabh na gCapall agus a rist de réir scéal ón éit seo bhíodh sé den nós ag na Gael ansaí a dhéanamh ar Caisleán Roche ag an dí agus bhealach siad na Normannach na saighdiúirí amach as an Caisleán agus nar bhíodh na gCapall na saighdiúirí sainse san na pórtaí bhíodh siad den nós ag na Gael léimse ar mhair na gCapall agus na saighdiúirí ar mharú agus a réileo ag an éit seo leis na gCapall. Tá teocht leis an bhaile seo agus na bailte fearainn thar timpplairí a chuomh na Gaeilgeachta mar seo an éit in a ró Gaeltacht réan de léidir ag tús an chéad siúí hart hart ar Carricknagavna agus baile chéal agus talamh mú chréibh agus chun na bailte eile thar timpplaí seo. Agus ag tús an chéad siúí hart bhí Gaeilge ag 8 faoin gcéad den pobl thar an dheisceart ar an bhaile seo. Agus bhí caintear Gaeilge Míníonn Ciarán in san éit. Agus fiú ad le Carraig nó na seascaidí fiú Gaeilge le clistal a Lord go nádhartha hart fanna na Baltaí seo Carricknagavna. Cumáile sin bhí tá teocht leis an éit ó thaobh greithe eile ar gcultúr mar shampla sport agus ceol agus bhí tradition mór seanachas agus scéalaíochta in san éit agus dheisceart Gaelach fásta agus saoiliú chun sean dheisceart tradiisiúnta a bhí tí imeocht ar an bhaile seo mar shampla íomhnas na Baltaine agus aníos tá dheisceart sin a dhéanamh fad na tíre ach is maríall ar acraí a tharla in san éit seo. Agus tá seo lig ar leach an deiris agat.